En un día soleado, los horarios más calientes están entre el mediodía y horas de la tarde. Sumado a fuertes vientos, generan condiciones propicias para desatar incendios. Pastor y Mario están acampando y les cae la noche. Necesitan iluminarse. Pastor empieza a juntar leña, pero Mario tiene una linterna lámpara y deciden utilizarla para iluminarse. Piensa, soy responsable. Descarto hacer fogata. Sé como Pastor y Mario, que descartan hacer fogata. Bolivia sin incendios forestales. Soy responsable, ABT.